Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah, sidang jemaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama saya mengucapkan banyak terima kasih karena diberikan kesempatan untuk memberikan taklim. Tadi saya diminta bahasa Bugis. Tapi mengerti semua ya? Paham, paham namu bicara gini? Mungkin saya gabung-gabung kalau ke sana. Sebenarnya, iyaro okko ilalenna agamata, Bapak Ibu sekalian, setiap waktu itu kita tidak terlepas dari doa. Makanya tidak ada aktivitas, degaga jama-jamang yang tidak diawali dengan doa dan ditutup dengan doa. Kenapa? Karena yang pertama, umat Rasulullah itu sebenarnya umurnya pendek. Kemudian yang kedua, bagaimana supaya semua aktivitas itu bisa bernilai ibadah. Itu kuncinya. Jadi sebenarnya ada kekeliruan sebagian kita memahami bahwa engka yaseng jama-jamang lino atau jama-jamang akhirat. Padahal sebenarnya yang membedakan itu ada cuma pada niat saja. Kega jama-jamang lino, kega jama-jamang akhirat, cuma ko niatna. Ya ko engka tau lao mangojek atau masuk di Grab, kemudian niatnya makkeda supaya engka diilolongeng nawedding akkamajara cicilan motoro, maka dia dapat dunia. Tapi kalau sebelum dia berangkat, manniai makkeda mamagi-magi nengka dalle halala'na Puang Allah Ta'ala ulolongeng untuk keluargaku dan wija-wijaku. Makko toparo engka wedding upake makkasiwiang, maka dia berjihad di jalan Allah. Ketika dia wafat, kata Nabi, maka dia mati syahid. Karena dia berangkat untuk mencari nafkah untuk keluarganya. Jadi kuncinya hanya pada niat. Jadi pada-pada massappa, tapi ya ko dena makanja niatna, lino nalolong. Makanya natu ampai makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi tungke-tungke agagae engka ijama mesti diawali dengan niat. Nasaba sininna pakkasiwiangnge, sininna jama-jamangnge, okko maneng mi niat e taggattung. Engka tau massidekka, Pak, de nalolongeng appalang. Magi? Nasaba melomi mancaji caleg. Tapi kalau kita lihat kan dia perbuatan ibadah. Tapi hanya mencari popularitas. Jadi aja takkeda ibadahna najama tauwe, belum tentu. Makanya, iya tu niat e, Pak, kenapa dalam kitab hadis Arba'in Imamun Nawawi itu di bab, di hadis pertama itu niat. Nasaba wedding jaji engka tau massempajang sunna ko dua rakaat. Ada di belakang sholat sunat dua rakaat. Engka tau pura massempajang sunna dua rakaat. Pada-pada dua rakaat, tempatnya sama, tapi karena niatnya beda, itu bisa beda sholatnya. Wedding jaji massempajang sunat tahiyatul masjid, dia sholat sunat taubat yang di belakang, sholat sunat wudu yang di sana. Jadi pada-pada dua rakaat, tapi karena niatnya berbeda sehingga dia dapat hal yang berbeda. Itu pentingnya ya niat. Kayak ini pokok sekali. Kemudian, inaro mpai makkedaka, sininna agagae ijamai okko lino, iyamitu nancaji jama-jamang lino narekko dena ko nia e monro. Ya kan begitu. Namu idi, Pak, dakwah, Pak, makkoto. Ya ko engka paccarama jokka nampallo mi nalellung. Kan lino mi to. Dan memang kan tidak ada. Tapi ketika dia berangkat memang untuk mengajarkan ilmu, istilahnya untuk menyampaikan risalah, itu kan dapat pahalanya kan di situ. Makanya tipis sekali itu, Pak. Cedde ladde mi perbedaanna. Itu hanya pada niat. Dan niat itu tugasna ati, tania tugasna timue. Makanya yang tahu niatnya orang itu cuma Allah dengan kita. Iyatu ampai tomatoatta riolo, idi Ogie, engka lego-lego nakkibua. Toh? Lego-lego itu. Kalau lego-lego itu kan istilahnya tempat iyaro nonroi deng, tempat biasa istirahat sebelum kita berangkat. Sebenarnya di situlah diluruskan niat. Sebelum isalai bolae, okko memang ni ro mannia, aga kattata melo jokka. Ipanguju memang ni alewe nappa jokka. Nah, di situ nanti kalau ditarik dalam tasawuf, di situ kita disuruh berdoa. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kalau kita pakai dalam kaidah doa. Tapi kalau dalam tasawuf itu beda. Atau hikmah. Ya, ko nabaca bismillahi tawakkaltu alallahi la, itu huruf lam alif begini. Itu seperti orang duduk, kemudian ada huruf alif berdiri. Nah, iyanatu naseng tau. Saya tu makkeda alifu. Makkeda, engkau masuk ke situ. Patamai alemu koro, nappa muita alemu jokka. Palettu yo koro kenro ko melo lo. Iya ko lettu nokkoro nappa mugetta rewe pemeng, parewai. Kemudian engkau menyelanjutkan haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Lettui nappa mugetta nappase'mu, iya ko mugettangi nappase gangka cappu na de to gaga tappangala, jokkano. Salama ko tu. Tapi iya ko tappangalai, nappa tama pemeng aja mujokka. Itu tanda musibah. Jadi ulama dulu, iyanatu nangka istilah makkeda lettu memang ko nappa jokka. Sebenarnya itu yang dipakai. Padahal dilapas juga, cuma kada de na memang pagurungnge tau nasaba masekke. Baru dianggap itu ilmu. Sebenarnya tidak, itu masuk dalam tasawuf lafsiyah dan masuk dalam ilmu hikmah. Engka siddi buku, Pak, Bu, ini bagus sekali. Judul buku itu adalah Kanzun Najah was Surur. Ditulis oleh Sayyid Hamid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ini ulama dianggap menjadi guru besar di Makkatul Mukarramah. Lawita catatanna dalam sejarah, 1867 kitta noki judul kitab. Ya, jadi itu luar biasanya. Dan pernah ke Sulawesi Selatan 3 tahun 8 bulan. Nah, dan inilah yang menulis kitab yang disebut dengan kitab Kanzun Najah was Surur, kitab hikmah. Itu empat jilid. Nah, inilah yang dipelajari ulama kita dulu di Sengkang, ke Belawa, di Sidrap, di Bone. Ah, iyanatu nengka mana istilah biasa napaggurung, kiasa cappu araba, kiasa mappuka misi e. Nah, ko maneng itu malah dasar. Itu kitab hikmah. Cuma kadang kita keliru, nasaba yasenni cappu araba, iyana Rabu terakhir setiap bulan yasenni cappu araba, padahal tidak. Yang dimaksud Rabu terakhir di setiap bulan itu hanya pada bulan Safar. Jadi Rabu terakhir di bulan Safar. Dalam kitab itu dijelaskan, 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit, dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Dan itulah balak yang berjalan selama 1 tahun. Nah, jadi ciceng minno, iyami ko Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanaro naseng Jawae Rabu Wakesan. Biasa tangkalinga to. Nah, itu oto ibalu na cia tarala, bola mi balu na cia tarala, suruh mamalkan itu. Bismillah, suruh bacai 768 kali. Iya ko nabaca mui itu setiap pagi, setiap hari selama 40 hari. Nahajatkangi untuk ero gaganna melo nabalu tarala itu. Nah, itu hikmah, bukan tasawuf. Ini makna kamaki, oh, kita tasawuf, bukan. Itu ada di kitab Hasinatul Asrar. Jadi, dia bukan kitab tasawuf. Karena tasawuf itu tidak begitu. Nah, kadangkala kita mega ki keliru, nasaba ilmu hikmah yasengngi ilmu tasawuf. Nasaba iya nakkana makkeda wa isa na iya, wa tasawuf ne. Tidak, sufi itu tidak begitu. Iya tu patasawuf de nabbura ko malasai. Kalau hikmah mabbura. Bahkan matika setan naseng alena to. Sampai-sampai ada setan, ada jin dimasukkan ke sini. Itu ulama hikmah. Termasuk Ustaz Danu itu kan ulama hikmah, bukan tasawuf. Kalau tasawuf itu ndak, de nabbura ko malasai. Nasaba prinsipna kan hadis ada Nabitta. Na nigi-nigi ummakku nakenna lasa, siesso siwenni, sitau dosana nasusu Puang Allah Ta'ala. Jadi mariomi ko malasai, makanya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali itu ulama sufi, terri ko de namalasa lalenna siulengnge. Itu, yo pui ko ulang-ulangi malasa, maselemmi. Ramaga menaji pun itu dina callaka. Padahal sebenarnya penyakit itu kan penghapus dosa. Ya, makanya Nabitta, siesso siwenni mi nakenna lasa, makanya Imam Malik itu mengatakan begini, "Tidak ada penyakit yang saya rindukan kecuali demam dan menggigil. Karena hanya penyakit ini yang bisa saya rasakan untuk seluruh tubuh." Jadi itu tau macakke, Pak, mapeddi maneng lelena. Makanya dia bisa merasakan semua. Sehingga dia mengatakan, "Itulah penghapus dosa untuk seluruh tubuhku." Itu Imam Malik. Jadi, makanya ko malasaki, ya, tapi engka hadis atau Nabi mengatakan bahwa likulli da'in syifa. Setiap penyakit itu ada obatnya. Jadi, de gaga lasa tu de gaga pabburana. Jadi, kalau kena penyakit, berobat. De nasaba to mitau mate na to mabbura, tapi to melo mi madising. Ndak, kalau fikih, gitu. Jadi kan beda. Jadi kalau kita pakai, ya ko ya ambil jalan tengah. Nah, ko nakennaki lasa, berdoa. Eh, Puang, ya ko iya lasa, iya lasa paccalang, taddampengi dosaku. Tapassaui lasa. Ya ko iya lasa, iya lasa pattamba teppe, talenga sabbarakeng moloiwi. Kelika ujian. Ya ko iya lasa, iya lasa passusu dosa, aja tapassaui lasaku, Puang, narekko de namapacci dosaku. Ambil jalan tengah. Jadi, itulah yang paling sederhana. Aja tu takkeda de, alasan mokko katanu de. Jangan. Kemudian, tadi saya mengatakan, segala sesuatu dalam Islam itu kita diminta untuk berdoa. Bahkan mau masuk ke kamar mandi di WC itu disuruh berdoa, sebab onronna jingi. Kan di dua tu onronna jingi, Pak, yang bahaya. Yang pertama itu di pintu. Sibawa di belakang daun pintu, sibawa ku laleng WC. Makanya ko engka tau bongo ko WC we jarang selamat. Karena yang menjatuhkan itu adalah rihil ahmar, angin merah. Iyana angingnge yang kena Nabi Musa itu jatuh, 20 ko kaderana. Sehingga Nabi Musa mau menghancurkan, tapi aga naseng rihil ahmar? Tidak. Saya sudah diciptakan oleh Allah kekal sampai kiamat. Makanya Nabitta nakenna to appona, Imam Husain, anakna Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kena 3 hari keluar darah segar di hidungnya, makkedaki di masengo, mimisan tau. Nah, dari situ Nabi berdoa. Kemudian datang Jibril membawa obatnya. Iyanatu nappasengi malaikat Jibril, "Sampaikan kepada umatmu Muhammad supaya jangan dia tidur sesudah asar sampai isya. Karena penyakit ini akan masuk di situ." Itu makanya Nabi memakruhkan kita tidur sesudah asar sampai selesai waktu isya. Nah, sebab dia akan masuk. Namanya rihil ahmar, angin merah. Tapi ada doanya itu. Jibril yang mengantarkan langsung. Jadi engka paddoangeng pole ko Puang Allah Ta'ala, langsung pole Jibril bawai. Aga naseng malaikat Jibril, suruh umatmu membaca, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Kemudian dia usapkan ke tubuhnya. Siapa yang membaca itu sebelum tidur, maka dia tidak akan kena tiga penyakit ini. Yang pertama adalah stroke, yang kedua adalah kanker, yang ketiga adalah keluar darah segar dari hidung. Nah, makanya tapala iyaro. Tapala ni. Maponco, maponco. Itu ada di kitab Syifa. Jadi, doanya pendek. "Allahumma inni a'udzubika." E Puang, millau alinrungeng lokko ridi, minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Ipabbicara ogi, tapi doanya itu, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Makanya itu empe nana ya te macculu ko monrina pintue. Dilarang juga orang sandar di daun pintu. Maka dia tomatoatta riolo pemmali. Saya buka kitabnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dalam kitab Akhlaqul Libanin. Dia mengutip hadis Nabi dari Sunan Ad-Darimi. Itu yang diriwayatkan oleh Imam Daruqutni. Ternyata memang ada hadisnya, Pak. Makkedai Nabitta, hadis saya. Dan itu hadis hasan, bukan dhaif. Dhaif saja wa diamalkan kalau dalam fadilah amal. Ini hasan. Aga naseng Nabitta, delapan perbuatan yang menolak rezeki selama 40 hari. Engka arua aga-aga ko ipigau'i, natolak dalle 40 essona. Nomor siddi, sandar di daun pintu. Bersandar di daun pintu itu ndak boleh, pantangan. Kemudian bahayanya kata Nabi, siapa yang suka bersandar di daun pintu, kalau dia kena penyakit susah disembuhkan. Marajji tu ipurai. Yang kedua, membuka jendela sesudah sholat asar. Jangan lakukan, karena itu mengundang jin masuk. Yang ketiga, ya mega, menggunakan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap. Nalullukengngi wajujuna pakewe. HP na biasa nallullukeng makkoe. Kacamata, wajujunna. Itu. Terutama makkunraie, dasterna. Ko kacangkiri nala nang kaunna, dasterna mi nagetteng. Nah, itu. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Kemudian yang keempat, ini yang bahaya, ini yang sering. Pakaian yang sudah dipakai kemudian dibuka dengan niat mau dicuci, tapi diambil sebagai lap. Biasa kata makkoro, makkeda misa sakko baje, alulukeng jolo. Ya bana tu malulukeng. Makkedai gurutta, Kiai Hasyim Asy'ari dalam penjelasan kitabnya, iya ko iya tu wajujue pura mupake muludu nappa mululukeng, aja lalo mupake masappa dalle. Magi de mulle mita deceng. Makkeda wedding engka mu bettuanna ko pabbalu, iyapa na wedding mappatarala ko kosoro pasa. Itu. Jangan sekali-kali. Makanya itu pantangan itu. Baru bukan sebentar, Pak. 40 hari. 1 bulan 10 hari. Itu ya. Makanya pantangan ini. Itu apalagi ini kan pasar dekat toh. Nah, itu. Jadi hati-hati, Pak. Jangan lakukan itu. Kemudian memotong kuku selain hari Senin, Kamis dengan Jumat. Itu ampai ko to mattoba kanuku, usahakan kita memotong kuku itu kalau bukan hari Senin, hari Kamis atau hari Jumat. Itu yang sunnah. Tapi yang paling afdal itu Jumat atau Kamis sore. Iya ko esso Siningngi nattoba tauwe, itu tidak akan kena penyakit kulit. Dena kena ipanu. Tapi iya ko tala Kamisi, memotong dari jari telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking, baru kembali ke ibu jari. Itu ada di kitab Al-Ghunyah karangannya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Itu merinci itu. Kemudian kembali ke kiri, baru kaki mulai dari kanan ke kiri satu kaligus. Kalau kita buka di kitab Bahjatun Nufus karangannya Imam Al-Jaisi itu beda. Jari telunjuk, baru ke jari manis, baru jari tengah, baru jari kelingking, beribu jari. Aga naseng. Iya tu teko makkiro batena mattoba pada hari Kamis, de nakasia-sia tu tena mate. Jadi, namo tu mattoba kan ukur, Pak, engka tu carana. Kemudian pesannya Syekh Abdul Qadir Jailani, jangan sekali-kali memotong kuku kecuali dalam keadaan ada wudu. Ajjenne lalo ko nappa mattoba. Supaya iyaro kanukue laga ko watakkalemu de napettu massikkiri hingga dia hancur. Kemudian jin itu tidak ada. Nasaba iya tu jingnge kan makalicu ko kewana kanukue. Itu namanya jin kuku. Ah, iyanatu ampai Nabitta natteangngi mattoba ki laleng kamarae. Jangan memotong kuku di dalam bilik. Magai nasaba jinnya kuku akan tinggal. Makanya engkau tidak bisa tempati tidur kamarmu karena panas. Biasa tu engka tau, Pak, jala kipas, jala AC, tapi mapella pa peneddinna. Iya pernah macakki nasa iko masih saliweng. Itu jin kuku. Itu Nabi sudah sampaikan. Tapi yang paling banyak kita tidak perhatikan itu Ummi Sibyan. Ah, ini yang bahaya. Maka dia Nabitta, takutlah kepada Ummi Sibyan sebagaimana engkau takutnya kepada singa. Magai, karena dia bisa membunuh janin dalam kandungan. Engka tu jippa, okko mi cicca e monro. De to sinok nenre okko bolae ko de melalui cicak. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta hadis sahih, siapa yang membunuh cicak dengan satu kali memukul, cicak mi nabampa namate, maka dia mendapat 200 hasanat. Kenapa? Karena dia bisa menyelamatkan satu nyawa. Jadi, ko wunui cicak, wedding menyelamatkan satu nyawa. Nasaba iyaro cicak e nonroi jin, asenna Ummi Sibyan, jin perempuan yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Makanya ko engka tau mattampu na de na normal batena anakta kedo ko wattata, lihat, pasti ada cicak di sekeliling situ. Maka itu usir. Iyanatu ampai to matotta riolo, karena ada ilmunya. Malai camming, nataro ku yawana tojangnge. Biasa masih ingat. Cermin disimpan di bawah ayunan. Gitu. Atau pisau yang mengkilat. Karena cara mengeluarkan Ummi Sibyan dari cicak hanya dengan pantulan cermin. Nah, itu ilmu jin yang dimiliki orang tua dulu, diajarkan oleh ulama. Tapi tidak dikasih tahu, de nipodang makkeda makkoye, makkoda wae kada alabanno cammi mutaro ki yawana tojangnge. De naga padongenna, ketika ada cicak di atas, ada Ummi Sibyan mau mengganggu, dia tidak bisa. Karena ada cermin di bawahnya. Nah, itu ilmunya orang tua dulu. Tapi sekarang orang menganggap itu bid'ah karena dia tidak tahu ilmunya. Nih, makanya banyak hal itu, Pak Bu, yang disalahkan. Kemarin saya dapat beberapa kitab dari Gurutta, itu termasuk kitab-kitab hikmah, kau yang mana anak guru itu yang dulu dipelajari orang tua. Karena ero biasa Gurutta dia sudah khatam, Al-Kutubut Tis'ah itu sudah khatam. Kitab, sembilan kitab hadis, bahkan dia hafal. Purani nagguru Riyadus Shalihin, Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasul, Mau'izatul Mu'minin, dia sudah pelajari semua. Makanya cari lagi kitab lain. Nappa naruntu maneng karena maki yopu idi, iya miro mega baca ensiklopedia bid'ah. Kumpulan hadis-hadis lemah. Ini jadi kadang begitu terbatas. Kemudian, iyaro sitongenna paddoangengnge itu bisa dibagi tiga. Engka paddoangeng nasaba wettu. Engka to paddoangeng nasaba onrong. Ya toh? Ada juga doa karena keadaan. Itu tiga ya. Jadi doa itu ditentukan oleh tiga ini. Ada doa karena tempat. Kega di Mekah. Ada tempat itu, kalau kita berdoa, itu mustajabah. Di mihrabnya Nabi. Itu juga mustajabah. Kemudian bukan di mihrabnya Nabi saja, mihrab kita juga. Makanya kibuaki mihrab, biasanya mihrab onrong massempajang. Jadi okko bolae, ko laleng kamarata, lengi tripleks atau kain, tutup 1,5 meter kali 1 meter atau 2 meter kali 1,5. Itu ditutup. Kemudian yalengi sujada dua lapis. Lapisan bawah itu de nawedding kedo. Kemudian dilapisi lapisan kedua. Ko meki massempajang ko niro tama, sempajang sunnah. Meki mengaji ko kiro tama. Jangan bicara, jam tangan dengan handphone tidak boleh masuk. Iya ko tonroi makkasiwi matteru itu tembus. Ko engka gaga tillau itu tembus. Itu karena mihrab. Itu ayat. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabbah, qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Bayangkangngi, Pak, Bu. Nabi Zakaria de gaga anakna, istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi nasaba okki mihrab e tama millau doang, langsung turun malaikat e. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya." Puang Allah Ta'ala memmalekko anak asenna Yahya. Padahal istrinya sudah berhenti haid. Kenapa? Nasaba okki onro mihrab e mangillau doang. Makanya tu onrona imangnge yasengnge mihrab, bukan masjid. Itu beda. Makanya Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah itu nabagi dua kamarana. Setengah dia tempat istirahat dengan keluarganya, sitengah nonroi massempajang. Dan di dalam tempat sholatnya itulah ada bantal kecil. Makanya ko engka santrinna melo rewe, na dega nattampareng oto, millau dio ko gurutta. Dega di kupeng. Meka rewe, kede gurutta tampu ti laleng mita. Ya wanang kanguluangngi. Dan tidak pernah habis. Iya. Ya ko tamai nana mala na cappuri, nasaba lamana pun, nasaba lamana ni na dalle matu. Engka si lo millau, maka si tampur dalam. Dan itu tidak pernah habis. Kenri pole. Itu Al-Quran. Ayat memang tu rampe. Puang Allah Ta'ala metto paui. Ya toh? Jadi Allah itu mengatakan, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Jadi iyaro Maryam mabiccu mopi nialo ko Nabi Zakaria, ka de gaga anakna, iya makkeda tau mana ji. Malo nak makkunrai, napiarai. Gitu. Senna napiara, na anak-anak dara mo, istilahnya madenni mopi nalai, umur 8 tahun lebih. Nalai natillau bolana, gennai nakibuarangi kamara di dalam bilik, di dalam biliknya ada mihrab. Itu dua anak tangga. Makanya tu ampai sujadana imangnge dua lapis. Itu, oke, itu malah dasar. Maka nipa dua lapis sujadana imangnge tanda ciddina, karena itu mihrabnya Maryam dua anak tangga. Dua tingkat, makanya dikasih dua lapis tempatnya imam. Dari situ ambil dalil. Ah, makanya itu Maryam de nassu, kan indo'na Nabi Isa to, de nassu ko kamara. Apa iya Nabi Zakaria piara anak dara, na piara tongeng. Nappa tama ko kamara, pa nallacak pole saliweng. Nappa lina makkatani goncina, de nassu. Yo pidi kongka anakta anak dara, ya ling gonci motoro. Yang galak jokka. Itu. Ah, makanya nanti dia buka ketika dia masukkan makanan. Jadi ko nabawangi anre, nabuka kamarana. Jadi, tapi kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqan. Ini Al-Quran. Ayat. Tungka-tungka tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onronna Maryam massempajang, wajada indaha rizqan. Tuli engka dalle naruntu, engka buah-buah. Pada dimakan maja nengka duriang, uko natania wettu duriang. Na de to gaga tau patamai. Naiya makkatani goncina kamara. Makanya Nabi Zakaria kan bertanya, "Anna laki haza?" Podangi Maryam, "Pole kenroi?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu gagai langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Kau kenrana massempajang panorang. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Pole kenroi ye. Makkedai Maryam, "Huwa min indillah." Itu diulang sampai tiga kali. Nasaba de namateppa Nabi Zakaria, "Masa tenniako nabi? Makkunra-kunraimo. Manengka gaga ku ilaleng. Niga bawakko?" Makanya nanti Nabi Zakaria itu diam, makkadamani Maryam, aga sana? Anna laki haza. Makkada, "Huwa min indillah. Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Jadi, iya mana namateppa Nabi Zakaria, makkadamani, "Innallaha yarzuqu man yasha bi ghairi hisab." Makkeda, "Iya ko Puang Allah Ta'ala melo pakkedalleki atanna, de namalalui perantara." Takkajenna Nabi Musa. Nabi Zakaria, takkajenna Nabi Zakaria. Makkeda, "We, ettana namonro ka ko bolaku e. Millau doang ciddi mi millau, anak mi. Na de nengka naitarima." Magi anak makkunra-kunrai naitarima, berarti tania boleh nasabari. Iya onronna. Onronna iya makanja. Nasuro na petu makkeda, "Assuko kutunia tama." Suruh masuk nurena. "Keluar, saya mau masuk ke situ." Maka hunalika da'a Zakaria rabbah. Jadi loni Nabi Zakaria koro mangillau do, wa huwa qaimun yusalli, mattangangngi tettong massempajang. Aga nilau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millau mi anak, talenga anak ko. Mattangangngi tettong massempajang nilau do, langsung fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi massempajang Nabi Zakaria, naturung malaika'e pole ri langi'e, laowi okko ri lalenna mihrabna Nabi Zakaria. Nappa napodang, aga podang Nabi Zakaria, dibisi oleh malaikat sementara dia sholat. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Najanciko Puang Allah Ta'ala anak aroane. Terri Nabi Zakaria, naseppekko carana melo Puangnge malenga anak. Na sudah berhenti haid istriku. Tidak mungkin. Tapi setelah itu ternyata haid kembali. Jadi mena tu nakkeda gurutta, ko engka aga-aga mustahil, okko koro tama millau doang. Itu tembus. Makanya gurutta engka dui okko yawana engka nguluanna karena memang itu ayat yang mengatakan. Tapi aja takkibua koro nasaba mimi runtu dui. Aja, itu salah niat itu. Itu kuncinya. Makanya kita bikin. Kadangkala kan kita kalau di rumah beda. Ko de to ko benrena lamari massempajang, lari kilo-kilo na kadera. Engka to ko kadera, lari kita mau kamar. Baru kita ko kamar, lari sikilo salio. Tidak ada tempat khusus sholat. Padahal WC 20 juta, 30 juta kita bikin seindah mungkin. Padahal onrong membuang kotoran. Tapi tempat berdua-duaan dengan Allah kita tidak bikin. Situ kelemahan kita. Makanya doa kadang lambat di mujabah. Ini baru bicara tempat. Macawe ni betul. 32 ya. Jadi, ini baru bicara tempat, Pak. Jadi, itu tempat paling bagus itu mihrab. Makanya itu ampai onronna imangnge, sebenarnya lapisan bawah itu tidak boleh dilipat. Saya belajar tasawuf sama Gurutta Syekh Nur di Bireuen, di Aceh. Itu 2 tahun 8 bulan. Beliau itu punya mihrab khusus. Jadi saya hanya dua kali masuk di dalam mihrabnya selama itu. Yang pertama ketika pertama sampai masuk ke mihrab beliau, yang kedua ketika diberikan satu ilmu itu istikharah bil Quran. Istikharah jalan pintas. Saya itu kalau ada sesuatu saya ndak sholat, cuma buka Al-Quran, baca itu langkahi tujuh baris, kemudian baris kedelapan dibaca. Bacakan Fatihah empat kali, kemudian buka. Di situ langsung menjawab masalah yang kita hadapi. Yang lakukan pertama itu adalah Muaz bin Jabal. Jadi itu istikharah jalan pintas. Tapi saya ndak ajarkan itu. Cukup pakailah yang sholat. Kemudian, makanya mihrab itu jangan bergerak di bawahnya. Kalau di rumah itu dipaku paten yang di bawah. Iya kanjana kain kafan. Kain kafan yang lapisan bawah, baru pakai sajadah di atasnya atau surban. Nanti berwasiat, kalau saya meninggal, itu kain kafan itu yang di mihrab, itu yang kau jadikan untuk kain kafanku. Makkeda Gurutta Syekh Nur, ya ko iya tu kain kafan yang monro iya sujud massempajang esso wenni, mupake bukkurengngi narekko mate tasiddi tau de naburu watakkalena. Kain kafan itu pun tidak hancur. Kenapa banyak ulama itu dulu tidak hancur kain kafan? Sebenarnya dari situ kuncinya. Kemudian, saya tidak terlalu jauh bahas itu. Banyak sebenarnya tempat-tempat itu. Tapi saya mau ambil yang pintas, jalan pintas. Ya ko meki millau doang, yang pertama, onrong millau doang kaminang makanja, min jaufil lail. Ya. Yang tidak normal. Kan biasa orang bahas bainal azani wal iqamah, pallawangenna bangnge sibawa kamae, ba'dal maktubah fi sholatil maktubah, sesudah sholat fardu, kan begitu. Itu umum, tapi ada tempat khusus itu yang dikhususkan Rasulullah. Kegero, yang pertama adalah min jaufil lail. Matinroki langsung bangun tengah malam. Biasa itu. Kita tidur langsung bangun tengah malam. Tidak ada yang membangunkan, tapi kita bangun dan seakan-akan tidak pernah tidur. Biasa kan kalau bangun dikasih begini mata. Itu langsung mata itu melalap begini, kayak tidak pernah tidur. Nah, itu dibangunkan oleh malaikat rahmat. Maka pada saat itu jangan tinggalkan tempatmu berdoa kepada Allah. Itu satu. Yang kedua, ketika telinga kanan berdengung. Ko maddengung do cila tautta. Kalau bunyi itu ting, jangan tutup. Langsung bersalawat, kemudian berdoa. Karena Nabi menyebut kita langsung di hadapan para malaikat. Rasulullah itu mengatakan, "Tidak akan berdengung telinga umatku di dunia kecuali saya menyebutkan namanya secara khusus di hadapan para malaikat, dan malaikat bertasbih sehingga tembus." Itu sebenarnya zikirnya ruh. Itu ko maddengung itu. Jadi cuma ini biasa ko maddengung itu apa? Atau kasih begini, jangan ditutup, biarkan dia bunyi. Tapi berdoa. Dan di situ kita bisa minta syafaat. Kemudian, ini juga jarang. Ketika membuka pintu rumah, kemudian kucing kita keluar. Pas berdiri di batas pintu. Karena ada itu biasa kayunya pintu begini, batas. Pas berdiri di situ, baru dia menjilat kaki depannya, baru dia usapkan ke matanya begini. Oh, itu berdoa. Rasulullah memberitahukan kepada Abu Hurairah, Abdurrahman bin Sahar, bahwa tidaklah kucing mengusap matanya dan menjilat kaki depannya dan mengusapkan ke mukanya, kecuali malaikat pembawa rahmat datang kepadanya. Maka Nabi mengatakan, "Berdoalah, karena engkau pun akan mendapatkan itu." Biasa turun tuh, tapi jarang. Biasa ada kucing itu kalau dibuka pintu, langsung lari ke depan pintu. Pas berdiri di pas tengah-tengah pintu itu, baru Dia bunyi satu kali atau dua kali, baru dia jilat kaki depannya, baru dia usapkan ke mukanya begini. Dan langsung keluar. Itu diusap oleh malaikat pembawa rahmat. Nah, ini jarang. Cuma kadang kita kumpul langsung ditendang. Amal lawa-lawa pula lagi. Itu padahal itu nikmat besar itu. Kemudian, ini juga penting, wa bil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Sahara itu, Pak, hanya 10 sampai 15 menit. Ada yang mengatakan 20 menit maksimal. Saya perhatikan sahara itu sebenarnya 15 menit. Itu sahara. Makanya kita mengatakan makan sahur, toh? Makan di waktu sahara. Itu kan ayat, "Wa bil ashari," di waktu sahara, "hum yastaghfirun." Hendaknya kau beristighfar. Kenapa waktu sahara itu penting? Karena di situ turun malaikat. Jaji noi malaikat pole langi'e. Malaikat yang akan menjaga di siang hari itu akan turun. Tapi malaikat yang menjaga di malam hari itu belum naik. Maka dia ketemu di waktu subuh. Iyanatu ampai maka Nabitta, salat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. Tidak ada salat tidak disaksikan malaikat. Semua salat disaksikan malaikat. Cuma ada salat dua shift malaikat. Sama petugas Pertamina, Pak. Yang tugas di siang hari masuk kalau sore. Siang masuk kalau pagi. Petugas malam masuk sore. Jadi ketemu. Itu. Makanya salat asar dengan salat subuh itu dua shift malaikat ketemu. Makanya salat subuh disaksikan oleh para malaikat. Nah, di waktu sahara ini turun malaikat. Makanya doa mustajabah. Itulah sehingga dikatakan sedekah subuh. Dari situ semua. Doa di waktu subuh. Nah, makanya makan sahur itu, Pak, paling bagus 15 menit sebelum masuk subuh. Itu paling mantap. Makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan sahur." Cuma kadang kita makan sahur jam 2 malam. Itu bukan makan sahur, makan tengah malam. Karena sahara itu waktu, makanya dikatakan makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Nah, ini tuh. Jadi saya tuh, Pak, ini tapi jangan dijadikan sebagai dasar paten ya. Saya itu nanti imsak baru makan. Pas imsak baru saya sahur. Tapi saya sahur beda dengan orang. Saya itu kalau sahur biasa makan memang nasi. Jam-jam 2 itu, jam 3 malam saya makan nasi sedikit. Baru biasa zikir atau apa. Kemudian nanti menjelang sudah masuk imsak, ambil kurma satu biji atau tiga biji, baru minum sedikit dulu air putih, baru makan kurma, baru minum, selesai sahurnya. Jadi saya sahur itu pakai kurma tiga biji. Tapi tadi sudah makan nasi. Cuma tidak diniatkan sahur. Jadi sekalian dapat waktunya sunnah, dapat juga makanannya sunnah. Jadi ya ko meloki ama, makkoro makanja. Jadi anre mokki jolo tette 3 tette 4, tidak usah niatkan sahur. Ah, nanti imsak, nasaba iya tu ko imsak, ya ko ki Indonesia engka mopa 10 menit. Ya ko Arab e makkeda imsak langsung azan subuh. Kenapa berbeda? Karena di Indonesia nissa tau panrita e makkeda macapa Ogi e. Maderri macawe ni wettu itu lima tambah mopi. Nah, itu sehingga nasi dia makan lama baru habis. Iya Arab e kak de. Makanya dari situ dia kasih jeda. Kalau di Makkah Madinah itu enggak. Dia mengatakan imsak langsung azan subuh. Makanya ko engka Arab to makkeda masih bisa makan kalau imsak. Langsung dokter, haram. Kenapa? Karena tempatnya begitu. Kita Indonesia tidak. Kalau imsak masih ada 10 menit. Nah, itu lampu kuning. Dia pakai dalil ketika Bilal azan, kau masih boleh makan. Tapi ketika Ummi Maktum azan, berhenti makan. Karena itu sudah masuk subuh. Nah, jedanya itu 10 menit. Makanya kita imsak itu pada saat Bilal azan. Nah, itu yang dipakai. Di situ cuma harus memang dipahami betul dan kita harus hati-hati juga. Kemudian, ini yang jarang. Engka ciddi paddoangeng, Pak, Bu. Tapi jarang dipakai. Tapi selalu dibaca. Jarang dipakai tapi marepa baca. Kegero, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ini doa dikatakan oleh Nabi doa sapu jagat. Isengnge sapu jagat. Yasengnge sapu jagat, sininna ise'na lino wedding mupatama. Itu namanya sapu jagat. Makanya kalau dia mengatakan itu jagat, ise'na lino, langi, patama ko tilalo. Ah, cuma kadang kita tidak pakai. Saya pernah belajar sama gurutta Kiai Haji Tahir Usman ketika sama-sama keluar Ramadan itu di Kolaka Utara. Beliau itu ajarkan langsung. Dan saya tanya ke gurutta Haji Patahuddin, betul. Bilang, "Aja mupaggurung menni tu, Nak. Ya ko nissengi itu bahaya." Sehingga luar biasa itu. Karena itu tembus. Kega, Pak? Ya make. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppangi, aja tapatterru. Deceng aganna lino tacinai tilaui, talisari koro. Itu doa kosong, tidak ada isinya. Itu "Rabbana atina fid dunya hasanah", nasa gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, itu tidak ada isinya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kosong, ndak ada. Jadi Rabbana atina fid dunya hasanah, deceng aganna lino macinna illaui. Yako sepeda, illaui sepeda. Yako motor, illaui motor. Kalau istri, minta istri di situ. Makanya itu dikosongkan. Rabbana atina fid dunya hasanah, leppangi, deceng aganna lino macinnai. Minta di situ. Kemudian wa fil akhirati hasanah. Yang kau minta tadi di fid dunya hasanah ini, itu juga bawa ke situ. Wa fil akhirati hasanah. Pancaji deceng tokka Puang okko esso ri munri. Aja tacallaka gara-gara iya billawe. Wa qina azabannar, aja tapagessaika api neraka gara-gara iye. Makanya natu nakkeda pattasawufue, iyamitu tau missengngi ise'na paddoangengnge ko nissengngi kega aju, kega wara, kega awu. Iyanatu namasse. Tapi nasubbu te tu, Pak. Karena iyako berhubungan badan ni te nitu nillau, iyako bupati nillau, bupati jaji. Tuh, ko paboto, paboto to jaji. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.